Zweemol d'Joer, am Dezember an am Juni, heescht et an der International School an Beffort zu Miersch Action and Awareness Weeks. Am Wanter steet Nohaltegkeet am Mëttelpunkt an d'Schüler maache sech iwwer verschidde Saache Gedanken. Mir setzen eis ganz vill a fir Fairtrade, dass fir alles Fairtrade benotzt gëtt, wou mer ee Fest hunn hei, fir wéi zum Beispill de Chrëschtmaart, do hu mer fir de Schoki zum Beispill Fairtrade Schoki. Bei mir ass et ëm de Bee Secure gaang. Dat ass e Projet iwwer de Schutz fir den Internet, also wéi mir eis kënne besser schützen. An do hu mer esou e puer Ateliere gemaach, zum Beispill esou e Video, do am Video Dennis geheescht, hien hat kee gudde Code, do misste mir ee Code fir hien, an do waren 3 déi de beschte Code, déi kruten halt esou ee klenge Kaddo. Am Juni geet et dann op d'Waasser. Dofir gi se natierlech theoretesch a praktesch virbereet, mat Booter, mat Saachen, déi mir an der Schoul hei zur Verfügung hunn. Mir bereeden se dann och theoretesch vir, datt se e bëssen eng Anung hunn. Mir testen et fir d'éischt eng an der Schwämm an da gi mer natierlech op op de Séi. De Bilan vun zejoert ass op alle Fall positiv. Also mir huet et am meeschten gefall de Stand Up, well ech de Stand Up gär hunn, mee am Fong den Segeln war och gutt, mee dat war net gutt well net souvill Wand war. A fir dëst Joer gëtt sech och virbereet. On se prépare pour un voyage de surf qu'on fera en juin, donc ce sera en Hollande, donc on fait plein d'activités différentes pour se préparer à faire du surf, donc on a déjà on a déjà fait de la natation, du skateboard, Là maintenant on fait de l'escalade, on a fait des activités de team building, du fitness. Nieft den Aktivitéite stinn awer och Kachen oder Teamwork um Stonneplang. D'Aimap ass eng Ganzdagsschoul an d'Schüler kënnen an deem Sënn no de reguläre Coursen nach vun ausserschouleschen Aktivitéite profitéieren. D'Offer ass villfälteg a feste Bestanddeel vum Stonneplang, ausser enger Dispens fir e Sportclub zum Beispill. Fir de Rescht probéiere mer alles unzebidde vu Sport, Kultur, Handaarbechten. Mir gi mat hinne raus, mir gi Vëlo fueren, wanderen, lauter esou Saachen. Mir probéieren alles ze couvréieren, dass fir jiddereen eppes derbäi ass an da kënnen si pro Trimester wielen, wat hinne gefält. Am Sport fënnt een zum Beispill d'Optioun Parcours. Here I can learn some new gym skills and here very fun. Spannend ass et och am Science Lab. D'Idee vum Science Lab ass eigentlech, datt si selwer mat Experimenter kommen, déi se gär giffe man. An ech bidden hinnen esouzesoen den Espace an d'Materialie fir dat duerchzeféieren, wat se doheem net kënnen, aus Sécherheetsgrënn oder well d'Elteren net wëllen oder iwwerhaapt well se sech net trauen, wat jo och richteg ass. D'Schüler si begeeschtert an eng potentiell Fuerscherin ass och schonn dobäi. I like it because I want to become a scientist and Mir gefält et, ech wëll dono Fuerscherin ginn an dat hei hëlleft mer fir meng spéider Karriär. Ech gesinn hei villes, wat an anere Länner net gemaach gëtt. Dofir sinn ech frou hei ze sinn. And that's why I'm happy to be here. Mir gefält et hei ganz gutt, well ech dann hei Saache ka maachen, déi ech doheem zum Beispill net ka maachen, sou och Dommheeten. Lescht Woch hate mir eppes mat enger klenger Explosioun gemaach, dat war zimmlech impressionant. Wie Loscht huet, kann dann och emol en Experiment viru Public presentéieren.